Buenos días, aquí tenemos el montón de trigo. Estoy en mi oficina de hoy, que es Cerro Minguete. Vamos a subir al montón de trigo, o bueno, voy a subir al montón de trigo y tengo a mis pies pues toda la Sierra de Guadarrama y me gustaría compartirla con vosotros. Eh, es espectacular, no hay nadie y tengo la maravillosa suerte de poder caminar por aquí hoy.